Lenny, oh, nagminaldita. Nagtamad, oh, oy. Oy. Tamang ka, otro po ka tamad. Oy, oy, oy. Lenny. Ay. Ay. Ush. Oy, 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 oy. Siya man siya, oy. Tamad man siya, oy. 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 Wa jud. Amin, no. Lenny! Ay. Lentot. Ay, nasa na siya gitamad. Gidugo man siguro ni si Cleany. Payot. Bayot ka. Lenny, Cleany. Gosang. Ay, pangit ka. Nagwiwi ka? Ay, nasa na ni mong dagbay? bagong haircut man ni si Cleany. No, bagong haircut. Oh. Glenn. Ay. Ay. Bagong gupit si Cleany. No? Di ka kita ka, Clem. Ang ilong ni Cleany, oh, warag apes. Cleany. Ay. Parihamig na, oh. Bulingit. Asal. Anime. Si pangidked.